shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi dat lu nngai law. Dai ni February shata 25 ya laban hpang bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata 6 da 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hte buga shiga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya wa jau, Lukas hpau rai la awng a Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpe e hkam madat la nga ga law. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika daw kaba 11, kaji 29 kaw na 32 hta na rai nga ai. Shawa masha ni grau gumbawm wa ma ai shaloi, shi shanhte hpe, ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu rai nga ai. Shanhte lamik kumla tam nga ma ai. Rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Yona gaw Ninewe masha ni a man e kumla tai wa ai zawn, Masha Kasha gaw ndai amyu ni a man e kumla tai na ra ai. Dai tara dara ai nhtoi hta dingda maga na hkawhkam jan gaw, ndai prat na amyu sha ni hte rau rawt nna, shi shanhte hpe dawdan na ra ai. Kaning rai nme law nga yang, dai jan gaw Solomon a hpaji madat na matu, lamu ga jahtum de na sa du ai. Ndai yang e, Solomon hta grau ai wa nga ai. Tara dara ai nhtoi hta Ninewe masha ni gaw ndai amyu sha ni hte rau rawt nna, ndai amyu hpe dawdan na ma ai. Kaning rai nme law nga yang, Yona hkaw tsun ai majaw, shanhte myit malai lu ma ai. Ndai yang e, Yona hta grau ai wa nga nga ai re. Ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu ni rai nga ai. Shanhte lamik kumla tam nga ma ai. Rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ya prat hpe dinglik yu dat yang, hpungtang hpaji grai madang tsaw wa ai hpe mu mada nga ai. Dai zawn, madang tsaw wa ai zawn, anhte a ningmu ni mung hpaw wa ai, grai galai shai wa ai hpe mu mada nga ai. N mai byin na zawn re ai lam ni hpe mung galaw lu wa ai prat re, lam shagu hpe sawk sagawn mahtai shaw lu ai prat rai wa ai re, mu lu, jum lu, mahtai lu yang she kam wa ai prat mung rai nga ai. Makam masham hpe mung dai zawn rai nna, sawk sagawn wa ai prat re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, lamik kumla chyu tam ai masha ni a lam na la lu ai re. Anhte a prat hta shawng gawgap ra na gaw, makam masham re. Jet ai makam masham she nga u, laklai ai lamik kumla ni anhte a prat hta e hkam la lu na re. Shani shagu na sak hkrung hkawm sa ten hta, jet ai makam masham hpe gawgap lu hkra shakut hkawm sa wa ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hpe e hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten hta gaw, Sanghpaw Lahpun a hkamja lam akyu jaw ya lu ai hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Sanghpaw si hpe masha shagu sha ga ai rai tim, Sanghpaw Lap hpe sha chye ai masha n law ai. Si shatai akyu jashawn jai lang chye ai masha ni nau n nga ai. Sanghpaw si akyu rawng ai zawn, sanghpaw lap grau nna, sanghpaw la hpun a lap gaw, si mawan kaja tai ai majaw, masha nkau mi akyu jashawn jai lang nga ma ai. Si hpaji madang grai tsaw sai. Prat dep ladat ni hte si si hkam la mai sai prat re nga tim, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, matsan yak hkak ai masha ni law nga ga ai hte, si rung si gawk sa madun na yak hkak ai, tsan ai shara ni hta shanu nga ai ni mung grai naw law nga ga ai. Dai re ai majaw, shingra malu masha, si hkrung si nan hpun ni hpe chye tawn da nna, ra ahkyak wa ai ten hta, akyu jashawn jai lang chye ga ai rai yang, ana ahkya law law hpe si shamai la lu na re ngu kam ai. Rai yang, ndai sanghpaw la hpun gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, gade daram gara hku akyu jaw nga ai kun ngu ai hpe, dai ni anhte hkaja la yu ga. Grau nna sanghpaw la hpun a lap gaw, si tai ai nga nna tsun da nga ai. Sinawp mawng kyensa ana, shatkan mawng kyensa ana hte, kaga mawng kyensa ana, hpan amyu myu hpe sanghpaw la hpun a lap hte mai tsai lu ai. Sanghpaw la hpun hta na lap hpe hka hte shawng asan rai kashin kau nna, ntsin shup la u. Kaihtum asan re hta htu abraw nna mung shup la mai ai. Dai ntsin hpe jahpawt shana hpalap gawm kaji mi daram rai, shata mi jan daram na hkra lu jang, mawng kyensa ana hkyam sa wa lu ai lam, tatut jai lang nna, mai tsai mat ai masha ni sakse hkam tsun da nga ma ai. Kyensa ana byin ai masha ni law law wa, sanghpaw lap ntsin shup lu ai ladat hte si shamai la ai hpe mu lu ai. Masha shagu mai nan mai na re ngu n lu tsun tim, kaja wa hkyam sa mai tsai mat ai masha ni nga nga ai. Sadi la chye ra na hta, sanghpaw lap shup ntsin gaw, grai hka ai re majaw, lawan mai mayu ai myit hte grai law hkra n mai lu ai. Si hpe si zawn jai lang chye ra ai. Bai nna, ma hkum rai taw ai ni mung n mai lu na lam, sadi jaw tsun da nga ai. Ban si grai law tu nna, mai mayu ai masha ni, sanghpaw lap hpe jan kaw di galam dau hkraw ai hpang, kayup mani shingmun la nna, hka hte kayau nhtawm, myi man kaw chya ya jang, ban si mai ai lam tsun da nga ai. Sanghpaw lap gaw lusha rin kaja ai akyu hpe mung jaw ya lu ai. Sanghpaw lap hta rawng ai dat gaw, lusha rin kaja na matu n-gun jaw nna, lusha sha mayu ai myit hpe shabyin ya ai. Ma ni hpe sanghpaw lap shup ntsin jaw lu ra wa ai masa byin wa yang, sanghpaw lap katsing hpe shup la nna, hka hpunlum hta jum loi mi bang rai jaw lu na matsun da nga ai. Twilun tukwi ngu ai saihpau mahkrawng ana byin yang mung, sanghpaw lap ntsin hpe si shatai lu mai ai. Sanghpaw lap pa manga daram hpe hka lita ka-ang hkup hte shadu lu u, hkyam sa mai tsai lu ai. Kyensa ana matu, sanghpaw hpun kaw na pru ai naw mung, si kaba tai ai lam tsun da nga ai. Sanghpaw lap gaw, mi sha tsun ai hte maren, mawng kyensa ana matu, si kaba rai nga majaw, sinda shan kyensa, sinwap kyensa, pujat kyensa, sin kyensa ana ni a matu jai lang mai ai. Masha langai hte langai si shatai jai lang ai ladat n bung ai mung nga na re. Nkau mi gaw, hpahka zawn shadu lu yang, si atsam grau rawng ai nga nna mung tsun nga ma ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai sanghpaw lap gaw, nbung hpe dang ai, minyap a matu kaja ai, jisa hka hkaw kaja ai, sai san shangun ai akyu ni mung jaw ya lu nga ai. Naw kya hkalung ai sanghpaw lap hkalung hpe wan hte galip kakang nna, shing n rai, hka hpunlum hta kaprawng la nna, sha ya rai yang, nbung rawng kan shabung ai, salum ana hte n-gup n mu ai hpe mai tsai hkyam sa shangun ai. Dai majaw, lahpet tuk kayau hta, sanghpaw lap hpe hka hpunlum hta kaprawng kau, shing n rai, wan ju galip la nna, ahpa hpa rai mawt bang sha ai rai yang, nbung rawng kan shabung ai, yup n mai ai lam ni n byin sai. Na machyi na wu ai, na kata kaw na nbung pru ai lam ni byin ai rai yang, sanghpaw lap hpe chyingnam sau hte kayau nna shakap ya mai ai. Wunma hpye nna bum machyi yang, sanghpaw lap hte hkayawp da ya mai ai. Sanghpaw lap gaw, bakteria ana kanu ni hpe jahten kau lu nna, hkumhkrang kata cell ni grau kaja wa hkra galaw ya lu ai. Shadang la ni hta byin law ai, jit sa yak, jit hti hti nna, di tau ba bum machyi ai rai yang, sanghpaw lap naga hpe wan hta hkat hkra ju kakang kau nhtawm, hka hpunlum ahpraw ahkahtet re hta kayup bang nna, hpahka gawm kaji hte lani mi masum lang rai lu ya mai ai. Mashi machyi ai rai yang, sanghpaw lahpun lap pa masum mali di la nna, mashi hte kan hkayawp nna yu bu, nyep yu bu, mashi machyi hkyam sa mai tsai mat lu ai. Wa latung sha ai, wa nnin hpye machyi ai rai yang, sanghpaw la lap hpe di jahkraw da nhtawm, shingmun mani la nna, wa set ya ai rai yang, mai tsai lu ai. Pu shaw, jahkye shaw ana lu ai masha ni, n mai hkraw ai rai yang, sanghpaw lahpun ginlang hte lap hpe htu apraw nna, lu ai ntsin hpe pu shaw, jahkye shaw ai shara hta chya ya mai ai zawn, sanghpaw lahpun a pu hpe shadu kaprawng nna, kayau sha ya mai ai. Hpyi htat htat rai hpye kaya ai rai yang mung, sanghpaw lahpun alap hte ginlang hpe htu apraw la nna, hpyi htat hpye kaya ai shara hta shakap da ya jang, hkyam sa mai tsai mat ai ni nga ai. Sin bum ai, hkumhkrang hta bum ai, sinda chyat jahkru n mai hkraw ai hte, kensa ana ni a matu, sanghpaw lahpun alap hpe ntsin shup lu nna, mai tsai mat ai ni mung nga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpan da ya ai tsi hkrung tsi nan hpun ni law law nga ai hta na, ndai sanghpaw hpun mung, langai mi lawm nga ai re. Sanghpaw lap hpe tsi shatai jai lang nna, mawng kensa ana kaw na lawt wa ai masha ni, hkyam sa mai tsai wa ai masha ni law law nga ai hpe, na lu, chye lu nga ai. Bai nna, sanghpaw lap, sanghpaw naw ni gaw, hpyi kaya ana hpe grai mai shangun ai mung rai nga ai. Ning ngu tsun dat yang, machyi ai masha shagu, mai nan mai ai ngu tsun mayu ai gaw n re. Tinang hta byin hkrum sha taw ai machyi ana masa, tinang hte htuk n htuk, tinang a hkumhkrang hkam jan lu ai atsam ni hta hkan nna, machyi masha langai hte langai gaw n bung na re. Tatut nan, machyi hkyam sa mai tsai hkam kaja wa ai ni nga ai zawn, masha nkau mi chyawm gaw, mai tsai hkam kaja wa ai lam n nga ai. Gade kaja ai tsi rai tim, masha shagu hte n htuk ai hpe mung, chye na da na ra ga ai zawn, tsi hpe tsi zawn di nna, lusha jai lang chye ra na mung, ra ahkyak ai lam hpe kahtap tsun shadum mayu ai. Wunpawng myu sha ni yawng, tinang a makau grup yin hta nga ai, shingra tsi hkrung tsi nan hpun ni hpe, akyu pru ai hku, akyu jashawn jai lang chye nna, asak lu ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Jinghpaw Mungdaw Tanai Muklung, RCM, Hpyen Yen kyem hta nga ai Hpyen Yen masha ni gaw, Dugawng lawk hta bai htawt shanu nga na matu, karum ningtum ni ra taw nga ai shiga, Jinghpaw Mungdaw Tanai Muklum, RCM, Hpyen Yen kyem hta e shanu taw nga ai mungchying sha ni gaw, bai shara shahkrat ya nga ai, Tanai Dugawng lawk hta bai wa shanu nga na matu, hkyen lajang taw nga ai rai nna, dai shara na hta e dum nta gaw gap shangut na matu, hpun pyen hte hpri sut ni, karum ningtum lam ra taw nga ai lam hpe, Myitkyina News shiga hku nna chye lu ai. Hpyen Yen ni nga ai, nawku jawng wang kata hta gap tawn da ai dum nta gaw, 8 ning daram na wa sai re majaw gaw, hten za wa sai. Hpyen Yen kyem kata hta nga n mai mat sai majaw, htawt sit ra ai rai nga ai. Dai hta sha n-ga, Hpyen Yen kyem ni hkang zing kau na matu, tsun tawn da ai majaw, tinang hkum nan kan bau bungli galaw lu na matu, hkyen lajang ra wa ai majaw gaw, ya na zawn htawt sit ai lam mung chye lu ai. Ya ten hta e, Hpyen Yen kyem hta nga taw nga ai ni gaw, tinang nga ai dum nta ni hpe e run nna, shara shahkrat ya ai shara hta bai htawt sit gap ai lam hta e, shakum, hpri sut, hpun pyen dingsa ni hte jahkring jahkra na matu gap nna rawng taw nga ra ai rai nga ai. Rai timung, dum nta 60 daram gap lu na matu, hpun pyen hte hpri sut ni, laksama shabrai ni, yak hkak hkrum taw nga ai lam, dum nta ni ngut du hkra gap na matu, yak hkak hkrum taw nga ai majaw, karum ningtum lam ni ra taw nga ai lam mung chye lu ai. Tinang dum nta tinang gap la ra ai majaw, grai yak taw nga ai. Hpun pyen ma n law ai, hpri sut mung n law ai, hpri ni mung mari na matu n nga ai, laksama shabrai mung n nga ai majaw, Hpyen Yen hkrum ai ni bai nna htawt sit shara shahkrat ra nga ai majaw, grai yak taw nga ai. Hpri sut dingsa ni hte shakum dingsa ni, hpun pyen dingsa ni hpe sha mai byin ai hku nna, jahkring jahkra na matu gap nna rawng taw nga ra ai lam mung chye lu ai. Ya ten hta, nawku hpung hku nna jaw ai hpun pyen tan hkawng hpra hte Kayu na ni hkun na jaw ai dum nta hkun na matu hpri sut ni lu da ai rai timung, yawng gap na matu nga yang gaw, hpun pyen hte hpri sut ni, hpri mai na ni, lata shabrai ni naw ra taw nga ai lam mung chye lu ai. Du wa na Ebri shata htum wa maga hta gaw yawng htawt sit shangut lu na matu myit mada da ai. Kaga ra ai lam ni grai naw nga ai rai timung, dum nta shangut lu na matu gaw grau ahkyak ai lam mung chye lu ai. Ya hpyen yen ni htawt sit nga ai du kawng mare na shara hpe gaw, kaga ladat hku nna tara shang shawk da ai rai timung, ya ten hta gaw n-gup aga hku nna htawt u nga ai hte htawt taw nga ai rai nga ai. Dai hta sha n-ga, ya htawt sit nga ra ai shara gaw jawng hte mung grai tsan ai majaw, ndai shara hta lu tsang jang hpaw lu na matu mung ra taw nga ai, bai nna luhka ni mung ra taw nga ai lam mung chye lu ai. Hpyen yen masha ni a matu, WFP a karum ningtum lam mung n lu mat sai. Du kawng lawk hta nga ai lamu ga ginra gaw hpyen yen masha ni hte nawku hpung kaw nna jawm mari da ai shara rai nna, hpyen yen masha ni gaw 2018 ning kaw nna majan a majaw Awng Lawt mare kaw nna hprawng taw nga ai hpyen yen masha ni re lam mung chye lu ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi shadang sha ni mahkawn da ai, maka ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta Jinghpaw mung shara law law hkan, majan laja lana byin nga ai majaw, mungchying sha ni yawng shim lum ai chyeju hpe hkam la lu ga, anhte dum nta kaw nga nga ai kanu kana kahpu kanau ni yawng mung, shawng lam majan pa hta shakut hkawm sa nga ai myu tsaw mung tsaw ni yawng a ntsa hta, ja ja akyu hpyi karum ya ga ngu, tsaw shaga n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jau Aseng munglu shara ninghtawng, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa sai, Ana Galau Nang Awn kaw nna, ya ten hta, shara shagu hkan majan tsinyam hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja shim lum lam lu la mu ga ngu, myit dum n-gun jaw let akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zawbung Jau Ginwang, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin kaw nna, kanau Anthony Hpaulu Nawt Htoi grau grau nna myit su wa na matu hte, shi myit ra ai hku sha n rai, Karai Kasang myit ra ai hku sak hkrung hkawm sa lu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zawbung Jau Aseng Maria shara ninghtawng, Mosi mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangwinji kaw du nga ai Teresa Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta ja gumhpraw tam nga ai kanau Tashi Nawm Ai, gumhpraw tam ai ten hta hpa myit ru myit pru ai lam n nga ai sha, Karai Wa galoi mung bausin makawp maga ya wa ga matu, ngai kana shawng myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, shiga madat ni yawng, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, maka ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai. Yu chyai n law ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni a ginra, htawng htoi hkyeng sawm ai nampan ni hte, hpraw sawm hkyen bung sa sawm male, Jinghpaw buga a sari maka. yu chyai n law ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni a ginra, htoi hkyeng tsawm ai nampan ni hte, hpraw tsawm hkyen bung sa tsawm mali, Jinghpaw buga a sari magam. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9450547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.